Mwanju murigereri kiunga magoroba ya lero nigo tuguchakaningana yo gwichania kurwa chinsemo chia Gotinyango chinsemo chia Nyaribari Masaba ase omwana oyo mu myaka 15 emo anyaya bokoba gosoma bero omwana oyo onyara koba gotoka ase ngendo ya gucha ime yo mochio keroka kubwatekana nga nigo omwana oyo arwete enka yabo mwatinyo mone chikukibe chia etire kogenda kokwani ngina koro ase chinsemo chia Gichauri kurende akanyaka koba gakobora ase okorige gukwae ase rituko lya lero mubiro onyara koba gotoka ase nyagitari yamo ime yo mochie okeroka morikito Gabriel Nyakundi ni gatarira amateyo na gutwarira ndio roboti rokobwati. Eri neryogi rya mugombo ligokwaligania asenka ayemo iyo gutoka asekenyoro kya Gotinyango ewodi ya Nyamasibi ebunge Nyaribari Masabe county ya Kisii ase omubere bw'omwana obo mwanchwa omunyaruka gutoka asenkendo ya gucha eyo gutoka asensemo ya keroka kurengana na barobo nigo baererana goteba buna nigo omwana obo achete asoboiri asensemo ya Kijauri ase atanyarete goika aroro ase mubiroye otogekanete asenkendu eyo ya gucha. Teresa Bisari gani mwaka na kurkumara umwana uyu nigo namutumete ariko ndumwe koro diamoni kena mutumete karagade kwero keroka na bade kirero keroka akaika asale gwikira injunction aterwa buno gwikira na batumete batosika kororo obwate gabo soko gwikirero otene no muntu narucha omwana uyu ekera ikororo tachiete gotenoro omwana unaenda akaire na paki kiro omonto namoroche buna igetense nka kero mokendu yane sini ekanuri omwana uyu narabu ante omwana uitaja ande ngamuiroreria kabira ante omwana utayari nigo bamenta buna nigo bamurigirie omwana uyu asegeka ase aborete kuri omutinyi oikomina kabere omwaka oeta bona kare enkunya kumuri naratemire kumuri ugweta mwana ya kambura karengera byaya bose bararenga cyane wari yake muri school akarambura kono igoro opete ko ngati sinyo ante ya anko ngayo ngamatebi na chitu masinda bintu bena jiro koro ante kono nenda paka channel tuko ikona na anyo to mwana mocha bya ane ngacheki kininganyara le yo kumena limo kumena nakini amatuka abera mocha nguri January abuate kurobo amotinyomo nechukibe kwete baibu bakarangeri bo bakayana kibakanyora nero kwete ubona gukwa entoma itira kinya kara twatemete ku nengi twatebetibu igatugite saltale saba January aseje nsemo cyambe tamayo okwete ngana cyadre kiri nduramanyo ubu mwana na bakwete nigo baganirie abarayi goso hagati kubakonya eryo kurusia omwanchwa obo asenkendu ya gucha gosaba bakonyira kiondora ntato konye toruseri umubero rende bworucho butiro gaki mandu kuna bogo tokonya gaki omwe musina na bogo tokonyo nsaga nari gusaba serikali omwe msigwe kenyori kino mwe mpine women piyoro gakete mekonye familia yantiane umuga koembe gwatikende pi igera bakonye nichinga kimubiro yo bere macho likubenga kijya kwite wekera mbo gwatikende pi igera bamburuziri mwana mmoja ingo reporter Gitembe Croix sebunge Nyaribari Masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel.